Hello, agus fàilte oirbh chun a' phrògraim mu dheireadh san t-sreath. Agus sinn a-nochd ann an àite a tha tàladh gu leòr do luchd-turais, sin Èirinn. Bidh sinn air chuairt anns na h-Eileanan Àrainneach, far cladach Chonamara. Ach 's ann an ceàrnaidh eile de dh'Èirinn a tha sinn a' tòiseachadh a-nochd, ann an àite a tha sònraichte a thaobh àilleachd an àite, ach cuideachd a thaobh ceòl, Dùn nan Gall. Tha an fhèis Phan-Cheilteach a' dol gu math an seo ann an Dùn nan Gall, ach fèis ann no às, 's e baile sunndach sònraichte a tha seo, agus cuairt an seo gu ris nach còrdadh e. Chì sinn agus cluinnidh sinn tuilleadh o na cèilidhean an-ceartuair. Tha ainm a' bhaile 's na sgìre, Dùn nan Gall, caran annasach ann an àite a tha cho Gàidhealach. Cò bh' anns na Goill? Bha Lochlannaich a thog dùn an seo nuair a bha iad a' creachadh cladaichean an taobh an iar. An-diugh ge-tà, chan e Lochlannaich a bhios a' tighinn an seo ach luchd-turais, agus gu leòr dhiubh. 'S iad a' tighinn a choimhead taobh an iar-thuath Èirinn, sgìre le seallaidhean a tha dìreach sònraichte. Tha Gleann Cholm Cille air àite gu math iomallach, ri cladach an iar Dhùn nan Gall. Mar a bhiodh dùil, tha e air ainmeachadh às dèidh Naomh Colm Cille a thog eaglais an seo. Tha daoine fhathast a' tighinn an seo a chomharrachadh a cheann-là. Bha pearsa-eaglais eile an seo cuideachd a bha glè ainmeil, an t-Athair Seumas Mac Dyer. Ann an 1967, stèidhich e co-chomann sa choimhearsnachd, agus na lùib sin bha an taigh-tasgaidh seo mar chuimhneachan air dòigh-beatha a bha a' dol à bith. Bha dà adhbhar air an oidhirp a bha seo. Airson luchd-turais a thàladh dhan àite, ach cuideachd airson muinntir an àite a chumail san àite aig àm a bha àireamh an t-sluaigh a' dìobradh gu mòr. Chithear gu leòr a bhuineas do uair nach eil ann a-nis, agus àite a tha feumail aig uair sam bith, àite airson deagh chupa tì. Tha Gleann Cholm Cille cuideachd ainmeil a thaobh ceòl, agus fèis Ceòl sa Ghleann an seo dà thuras gach bliadhna, le clasaichean bho luchd-ciùil ionadail agus ainmeil, leithid Seumas Byrne. An ath dhoras, 's e òrain a tha fa-near dhaibh. Ma thathar a' coimhead airson àilleachd, tha gu leòr dheth sin air taobh an iar Èirinn. Nuair a bhios stuagh orra, bidh cladach Ros an Abhla daonnan a' tarraing tòrr dhaoine. 5 cilemeatair le gainmheach brèagha glan, aon de na cladaichean as grinne an Èirinn. 'S às dèidh a bhith a' cuairteachadh a' chladaich, ma bhuaileas acras duine, tha taigh-bìdh an Smuggler's Creek glè fhaisg air làimh. Fhad 's a thathar mun timcheall seo, 's fhiach cuairt gu Sliabh Liag, le sgealachan cho àrd 's a tha san Roinn Eòrpa, 765 troigh os cionn na mara. Air an rathad air ais gu baile Dhùn nan Gall, faodar cuairt a ghabhail gu Loch Dearg. Bidh na mìltean a' tighinn an seo gach bliadhna, 's iad a' cuimhneachadh air an 40mh latha a chuir Naomh Pàdraig seachad an seo, ag ùrnaigh son saorsa bho dhroch spioradan. Air ais dhan bhaile ge-tà, 's e saoghal eile a th' ann, le cuid den luchd-ciùil bhon fhèis Phan-Cheilteach ri cairm 's ri ceòl, anns an taigh-sheinnse an Reel Inn. Aon de na taighean-seinnse anns am bi ceòl traidiseanta gu math tric. Nuair a bhios fèis mar an Fhèis Phan-Cheilteach a' dol ann an Dùn nan Gall, cluinnear ceòl bho mhoch gu dubh. Ach 's fhiach sealladh a thoirt a-mach às na taighean-òsta 's na taighean-seinnse cuideachd, agus cuairt a ghabhail air leithid Donegal Water Bus. Tha e a' cur cruth eile air a' bhaile do dhuine. Bidh daoine bho iomadh dùthaich a' tighinn chun na fèise, agus le gu leòr de cheòl 's de dhannsa air na sràidean, tha gu leòr ann a chòrdas ris a h-uile duine. Agus air ais anns an taigh sheinnse, an Reel Inn, tha Moya NicColm, a bha a' teagasg aig an fhèis ann an Gleann Cholm Cille, a' dearbhadh dè dh'adhbhraich gun d' fhuair i prìomh dhuais aig an Fhèis Phan-Cheilteach. Is tuirseach agus is brònach faighim seann Dòmhnall. Mo hata mo dhòrn 's mi gu sneachda trom. 'S mi ag amharc air na bòithre am iomradh 's a' ghoilean. Gus an fhaic fear eile pòsta 's gan aoibh leam. Fàilte oirbh gu cuairt dha na h-Eileanan Àrainneach, trì eileanan far taobh an iar Èirinn, a' tòiseachadh ann an Inis Mòr, an t-eilean as motha dha na trì. Tha Inis Mòr mu 8 mìle bho cheann gu ceann, agus mu 3 mìle aig a' phìos as leithne. Tha aiseagan a' ruith grunn thursan san latha 's e a' toirt 40 mionaid bho Ros a' Mhìl ann an Conamara gu Cill Rònain, prìomh bhaile Inis Mòr, astar de 15 mìle. Cuideachd tha plèanaichean ann a-rithist gach latha, 's bidh sin 10 mionaidean. Agus as t-samhradh, gheibhear aiseagan bho Dhùn Lìn ann an Clàr. Ged a tha trì eileanan ann, Inis Mòr, Inis Meadhain agus Inis Iar, 's ann gu Inis Mòr a tha a' chuid as motha dhen luchd-turais a' tighinn, gu leòr dhiubh dìreach airson an latha. Gu dearbh, tha cuid de làithean air feadh an t-samhraidh, bidh suas ri 2,000 neach a' tighinn air tìr air cidhe Chill Rònain. Chan eil e na iongnadh ma-thà gur e iasgach, beagan de dh'obair àiteachais, ach gu h-àraid obair turasachd, a tha a' toirt beòshlaint dhan 800 neach a tha an-diugh a' fuireach air Inis Mòr. Tha an oifig turasachd ann an Cill Rònain a' cur fàilte air feadhainn bho air feadh an t-saoghail, ach gu sònraichte 's dòcha Ameireaganaich a tha air tighinn a lorg an sinnsearachd. Tha na mìltean air na h-eileanan seo fhàgail thairis air na bliadhnaichean, 's iad a' dol gu Ameireaga, gu h-àraid Boston. Gu dearbh, 's iad ri falbh dha, canaidh iad gur e Boston prìomh bhaile nan Eileanan Àrainneach. Nuair a thig e gu cuairt a chur air an eilean, tha taghadh ann a thaobh ciamar a nì sinn agus dè chithear. Faodar coiseachd, ged a tha an t-eilean car mòr air a shon sin mura bheil aig duine ach latha, no faodar each is cairt asta, le eachdraidh is sgeulachdan gu leòr, thathar cinnteach. No faodar a dhol air chuairt ann am bus, agus abair gu bheil gu leòr dhiubh sin ann. Agus tha baidhsagalan ann, pailteas dhiubh. Tha e coltach gu bheil 1,000 baidhsagal a dh'fhaodar astar air cidhe Chill Rònain fhèin. Tha a' chuid as motha a tha a' tighinn dha na h-Eileanan Àrainneach air an dàladh le àilleachd an àite, 's dòchas aca cuideachd gum faic iad sealladh air saoghal a tha air a dhol seachad. Chì iad sin gu ìre, ach tha leasachadh is atharrachadh mòr air tighinn air an eilean seo sna 10 no co-dhiù 20 bliadhna a chaidh seachad. Tha eachdraidh ann agus ann am pailteas, leithid Dùn Aonghasa, dùn às a bheil 14 acraichean air sgaladh 300 troigh os cionn na mara. Dùn a thathar an dùil a bha seo 1,500 bliadhna ro bhreith Chrìosd. 'S tha ionad fiosrachaidh ann cuideachd, far am faighear eachdraidh gu leòr dhen àite. Cuideachd air Inis Mòr tha na seachd teampaill, dà eaglais, chan e seachd, agus còig togalaichean eachdraidheil eile, a chuir am manach Naomh Breacán air bonn nan 10mh linn. Ge brith càit an tèid air Inis Mòr, no air na h-eileanan eile cuideachd, tha clach-aoil daonnan mun cuairt ort. Sna togalaichean air feadh an t-seillean, ach gu h-àraid sna ballaichean. Tha e coltach gu 7,000 mìle de bhallaichean claiche air Inis Mòr fhèin. Tha àiteachan-fuirich pailt gu leòr air Inis Mòr, agus iomadh cur-seachad ann cuideachd do dhaoine a thig air thuras. Cuairt gu na bùithtean 's dòcha, 's aon de na geansaidhean ainmeil aca a cheannach, no greis a chur seachad ann an aon de na taighean-seinnse, leithid Joe Watty's no an American Bar, far an cluinnear ceòl gu leòr is còmhraidhean sa Ghàidhlig Èireannach. Dha na h-eileanan air fad, 's e Inis Oirr as ainmeile a thaobh ceòl, is fèis gu math ainmeil an seo gach bliadhna dhaibhsan a tha a' cluich a' bhodhrain. Air feadh na bliadhna cuideachd, bidh ceòl is òrain sna taighean-seinnse. 'S e Inis Oirr an t-eilean as lugha de na h-Eileanan Àrainneach, 2 mhìle de dh'fhad, 's 2 mhìle de leathad, 's gu dearbh furasta gu leòr a choiseachd ann am feasgar. Le mu 300 de shluagh, 's e cuideachd, chanainn, an t-eilean as brèagha dhiubh. 'S nam bithinn a' dol ga choltachadh ri eilean sam bith eile as aithne dhomh, 's ann ri Èirisgeigh. Tha na cladaichean glan sàbhailte airson snàmh, 's faodar iasgach, coiseachd is coimhead mun cuairt. Gu dearbh, mar anns na h-eileanan eile, bidh gu leòr a' tighinn an seo a choimhead na flùraichean, agus faisg air 500 seòrsa flùr ri faicinn air feadh nan eileanan gu lèir. A-rithist dh'fheur aiseag à Ros a' Mhìl ann an Conamara agus as t-samhradh gu Dùn Linn ann an Clàr, 7 mìle air falbh. Tha plèana cuideachd a' frithealadh an eilein gach latha. Mar Inis Mòr, tha eachdraidh fhèin aig Inis Oirr. Sa chladh chithear na tha air fhàgail dhen teampall, Teampall Chaomháin. Bidh aifreann aca an seo gach bliadhna air an 14mh latha dhen Ògmhios, agus tha e coltach gum bi daoine a tha miannach a' cadal an seo airson na h-oidhche an-còmhnaidh airson leigheas. Tha Caislean Uibh Bhriain air a' chnoc os cionn a' bhaile, caisteal a chaidh a thogail sa 14mh linn, agus 's math as fhiach cuairt a ghabhail suas thuige, airson na seallaidhean a gheibhear air a' chaisteal fhèin, ach cuideachd airson na seallaidhean a gheibhear dhen eilean nuair a thathar shuas ann. Tha Inis Meadhain suidhichte, mar a shaoileadh duine bho ainm an eilein, eadar Inis Mòr agus Inis Oirr, agus dha na h-eileanan air fad, 's e am fear as lugha air an tàinig atharrachadh rè ùine, agus a tha a' tàladh an àireamh as lugha de luchd-turais. Do dh'fheadhainn a thig an seo ge-tà, tha an tlachd fhèin aig an àite. Le sluagh de 200, 's e an t-eilean as àmhaiche, far a bheil a' chànan agus na seann chleachdaidhean gu h-àraid làidir. Chan eil e na iongnadh ged a bhiodh mòran a' tighinn gu cùrsaichean Gàidhlig an seo air feadh an t-samhraidh, bidh agus dha na h-Eileanan Àrainneach eile, ach tha ainm sònraichte aig Inis Meadhain airson Gàidhlig. 'S e a' chànan is dòigh-beatha nan daoine a thug aire John Millington Synge, 's a dh'adhbhraich gun do chuir e seachad grunn shamhraidhean san taigh seo aig deireadh na 19mh linn 's toiseach na 20mh linn. San fhad 's a bha e an seo a sgrìobh e na dealbhan-cluiche Playboy of the Western World agus Riders to the Sea, agus cuideachd gu leòr The Aran Islands. Tha an taigh an-diugh na thaigh-tasgaidh. Faodar cuideachd cuairt a ghabhail gu Cathair Synge, creagan far am biodh e gu tric na shuidhe a' sgrìobhadh 's a' coimhead na fairge. Bidh gu leòr a' tadhal anns an eaglais, Eaglais Moire gun Smal. Eaglais le uinneagan dathte a tha eireachdail agus ainmeil. 'S e fear-ealain cliùiteach Harry Clarke a dhealbhaich iad ann an 1939. Dh'aindeoin a bhith iomallach, tha ceanglaichean gu math dlùth aig Inis Meadhan ri ceàrnaidhean fasanta is fad às, agus ionad fighe an seo a tha reic an cuid aodaich gu h-eadar-nàiseanta, gu h-àraid ann an New York is bailtean mòra Ameireagaidh. Ach mar air chuairt san eilean, faodar a dhol a-staigh 's a cheannach gu math nas saoire na gheibh thu an àite eile. Gu cinnteach, 's e coiseachd an dòigh as fheàrr air an eilean fhaicinn, agus le bhith 3 mìle bho cheann gu ceann, agus 2 mhìle bho thaobh gu taobh, chan eil na h-astaran fada. Tha taigh-seinnse ann ann am meadhan an eilein, agus grunn de dh'àiteachan còmhnaidh, leithid an Dùn, far am faighear aoigheachd na h-oidhche agus fìor dheagh bhiadh. Chan eil teagamh ma-thà nach e saoghal eile a th' anns na h-eileanan seo. 'S gach sùil a bheir mu chuairt, tha àilleachd an àite an-còmhnaidh mud choinneimh, fois, fialaidheachd, fealla-dhà is dualchas fìor làidir. Sealladh gu ìre co-dhiù air saoghal nach eil ann. Agus ma tha ùidh ann an saor-làithean a tha a' cur luach air a leithid sin, chan eil àite na b' fheàrr na Inis Mòr, Inis Meadhan agus Inis Oirr. Agus sin agaibh e ma-thà airson a' phrògraim seo agus airson na sreatha. Gu uair eigin eile, tha mi an dòchas, mar sin leibh.